Ngarang numidang Wangjing Hodamba Canteen leikai da shakhangdaba Khutlai Paiba singna Nupi Angang da Khut Tharamba Amadi khamba changluba club ki members sing tamthina phurambagi thouong adugi matang da athuba matam da sengdorakkadabani haina meeyam ngasi Wangjing Canteen Lampak da wakat meepham chathakhre Wangjing ESWYC club amasung Wangjing Canteen Lampak ki maira paibi singna sinduna chathakhre wakat meepham aduda numidang athengbada Khutlai Pairaga Nupi phuramba yaningde Khutlai Paiba miyoi singna numidang khulakta changbiganu Mayai kaba chinjak chasalaga Khutlai Paibiganu haiba yauna tongan ba wahai kaya iba placard sing sizinaki Khongjang loi sing aduna hairok Wangjing main road ta thoktuna minute manga rom lambi thingzilaga kolau kya su laki tungda miyamna tongan ba warep kaya su lauki warep sing adugi manungda maram chadana shakhangdaba singna khutta Khutlai Paiduna leikai asida changlakbada miyamna punna thingminaba Nupi Angang yauna club ki member singda phuramba amade sengdorakkadabani fauba leikai miyamna Support Thoudaba Amadi leikai meeyam da thoglakpa Thoudok khudingmakta leikai meeyamna amata oina punna thengnaminaba haiba warep sing yauri Naurem ongbini roda bukari marangi damakta phubano Nupi Angang singda khut thabiganu haina hairubagi damak club ki member sing Sri Abujam Akela Amadi long lip isa asibusu tamthina phubirami asiguma Khutlai Paiba sing asina tawripa thouong asi matung amuhana tawbiganu loina Satkiba, Haukiba, Tang Taraturtasu, leikai ki isa ina oma lambi da gari khampam kitang na taisa de thedopyu hairu bagi damakta tamthina phubiram bagaloina na masada ayawba sana gi lik mobile paisa na chingba munbikre aduna hauze thengka kayarak leikai sida asumna tawrakpasi ngasi maira paibi singna yaningge aduna leikai da Khutlai Paiba laklaga ki han thanganba maram chadana ahal laman sing buthap tawbiba sigba sing ase among hana matung tawbirakanu aduga ngarangi Thoudok adusu gari maramgi damakta nupi Singda nupi da khut thabidibano haibadu athuba matamda sengdokpirau karigumba sengdorakkadaba taragadi club mayam amadi maira paibi singna lawrakpa warepna aroiba oigani